martangyang mahita. Dami ni di batana sumurun sen saluhu naroha ima na mga ramuti ati-ati do pikiran mo na di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Oras madihita salu nam tabigi mahata ni dewata ima na tersurat di buku Evangelium Yohanes bidu onom ayat 61 ayat 67 songonom mahata ni dewata. Asa torok masian akasisian na naubigi sa madog hata nakasardui isi pabigi-bigi. Alay di boto Jesus madibaga san rohana nang marbungut akasisian na siyal hatay. Jadi do matunasida tung alani ido kamu terkasip behana ma anggo idaw muna anak ni jolmay malaik tu inganan nahiyan. To di ido na panguluhon dang maraguna anggo dagingi akahata na katakatuhamu to dirui dohot hanguduan ido sahana di hamuna donga saha porsiaon di bagasan Jesus Kristus markite turpukon terlumobima di ari sadarion ima ari hananaik ni Tuhatta Yesus Kristus tubano gicang di papataribana do hasitongan na pabuat tututu anak ni de ibata ibana ni anunga di pataridahon ibane marhite pangulon na songoni na akabagabaga ni akapanurirang alay marhite tupu sadarion hananaik di Tuhan Yesus tu bana gicang patuluhon hasadaon na di dohot amay na di bagasan amay do aku jala aku di bagasan amay buy di teide di Yohanes 10 ayat 10 sade nasakabona do amay dohot anahin Jesus manay tu bana gicang mulak tu habang sana hamulan nahiyan hudun di siamun ni debata laho mangaradi inganan diaka na porsia. Jadi marhiti hananak ni Jesus marlapata ditugas mabaritahon barita nauli. Asa saha toh kana porsia asa sudi porsia. Jela sudi olo mangulahon tugas ima na marbarita nauli. Marbarita nauli songon sada tugas utama di huria. Asa sudi harap torok porsia jala macalo Kristus nang monam. Lapatan na ikosudi di huriai patuluhon ima ulaon na papatarhon dia may marbarita nauli. Asa akana porsia majalo tugas nabalgado ima manugihon torok jolma. Asa gabi porsia jala asalao mangula ulaon ima songon na di Matius 20 ayat 10 sia 1 ayat 20. Persuroni ima songon ulaon na pinasa di batatok kanang porsia tu sisian nai nang tuita isidora beregotta ima disuruh Tuhan Yesus dohita laho pabuahon barita nuli ala dili mana do sada gabi jaminan saya na dong anakku hamu ganup are rasi rasaro ajal ni hasiang anon namar lapata dui dang mapakkorn be anggosor ni hamati nunga terbuduti waso ni siburis dang mergugu be alai hapor siaw ni nama jala ido no bagas beregotta di pestata sadarion ima pesta hananay ni Tuhan Yesus Kristus. Bahari kita makatidakon makaporsiay ima Tuhan Yesus Kristus nang manaik tu banwa gicang. Ido di pestata apala sadarion nang ginuhan ni Tod di hita. Alay molo taida siyan buku Johanneson hera atar otido di patorang di si ima taringo tu hananay ni Tuhata Yesus Kristus. Alay no bagas dia makarong saha porsiaw dibidu ima di ayat 60. Taida dudisi ima akasisian ni Jesus na mabigi taringo tu hataing
pola di doa sidang hata nakasar dui isi pebigi-bigi. Perkataan ini keras, siapakah yang sanggup mendengarkannya? Perkataan Yesus ima naking nedokna tentang ima roti hanguluan, tentang roti hidup. Dan nedokna tentang memakan tubuhnya dan meminum darahnya. Sangat mengguncang iman mereka. Ido hata nahoras. Di sora berengota ima sada hata namol detusi sisiani. Namol dihapur siai. Ala sian hola pikiran nado di pangasahon nasida ido benda di nasida perkataan yang keras manang hata nahoras. Ala yang gosada balga di son ima berengota asa dia kanu bigi ima nana yang berengota tu pabahena dan tu hatai ala itu roh do jala idora nan lohonan itu Tuhan Yesus tu akka sisiana dia main supaya orang-orang yang mendengarkan ima akka nang tabigi hatani Tuhan Yesus unang besadong pe pakorason dirina alai dipaingok do ima manangihon jala makanguluhon hatani debata soikon nakaningani pikiran do bisuk ni portibion benota mangatusi. Nabaduahon dia makarong asaha porsiaon naing dohonon diturpukod do ima marhite hananai ni Tuhan Yesus. Hataridan ni pangulaw ni naporsiyay ima molo di haporsiyay Jesus nang manay tu benagitjang. Memang nunga dipabotohon ni jala diproklamirhon di batay na pataridahon tuakka naporsiyay nang tusisyan nay. Ditawar ko Tuhan Yesus dui gabisada sejarah gabisada momentum dui nang saat tu saunari. Lapatan na dang manotong iya tu kata Yesus Kristus di portibion nampe naung hehe ibana sian hamatian. Alaikon taingok do ido benna gabido na sida akahata na horas. Alailas dipa ingot Tuhan Yesus may iman akaningani di ayat 61 ayat 62 basa pola harwa yon natarga si pamu. Alai dok menaking di ayat 62 behana ma anggu ida muna anak ni jolmei manaik tu inganan na hian. Dia makadongan memang kedohonot tado gurang dope di portibion namol mangetu siing. Jala sahat tu sonari pe ditikitaon gurang dope mol nama jaro taringo tu hananai ni debata. Alai idu kabisada dihita pesta nabalga di bahasa tikyon dinaung tahapursiai hananai ni Tuhan Yesus Kristus para diinganan dia kana pursia. Di simara ido tadi makarongan nobalga ala ditawarhon jada di pasah tuhatta do tuhita ima sada ulaun nabalga nau taripar jala nau tajalo marhite Tuhan Yesus Kristus ananai ni Tuhan Yesus nau songgop jala nau manai para diinganan di bano gicang alani dia makadong asaha persiawan molo taida di bagasan turpu tahun didok mena karingani asa halak na uporsea jala halak na kinuhan na lakgani didok ma toddi ido na panguluhon dang marguna anggoda kingi akkahata-naung watahot tuamu toddi dui dohot hanguluan. Jadi halak na makaporseai dia may taringot to haheheon manang kenaikan Tuhan Yesus Kristus toddi ido na madohi dang perdagingon dang alani pikiran alai roh Tuhan di sido nakkaringani asa jala otanakeng roh lah yang memberi hidup alai anggo siad daging hidup menakengani sama sekali tidak berguna. Asa halak na persia sai diigil do i manakengani
unang mangasahon daging, unang mangasahon akka hasonangan dari portibion. Karena dunia ini menawarkan kesenangan dan menawarkan kenikmatan-kenikmatan dunia. Dan kenikmatan-kenikmatan dunia untuk imanakah yang terupani. Asa unang dicalo ala jauh ni dibata. Alailaus ido na nidok ni Tuhan Yesus di ayat 60 tului. Tod di ido na pangulu. Dan merguna anggo daging. Akka hatanau ku hatahot Tuhamu tod di doi dohot hanguluan. Asa maulo di itai dape dimulane nga di patol khas Tuhan Yesus sasitonga maulo tabereng di bidu sebelumna Yesus do na patol hason paringot tu roti hanguluan. Do roti hanguluan ni namar lapatad doi maulo dio si netuat sebeno gicang do ibana manang isi namangat roti ido mangulu saling-lingna. Ia roti sili sinalirne ima roti hangulua dang roti na seportibion alai roti na sedebatado. Tentu sekali memang mulu dibape di si ima perbandingan gabi songon roti na sedebata ala dang roti na seportibion. Anggo roti anggo holan seperdagion na di portibion hola satok kideng alai dang liling adong do marlimit do alai molo roti na sebelo gicang tungso male jala tungso hiadu mau alai hidup ima sai dapotan hanguluan rodi saliling nililing alani dia makadong asaha porsiaon marhiti trupu tawon di igil ma tuhita asa molo halak naong binohan ni toddi anak nang mangulu di bagasa todi idok denakagani ido hal nama katidakon hanana enai. Yesus menjelaskan bahwa ialah roh dan roh itu adalah kehidupan dan itulah yang beri hidup dan berbeda dengan daging. Alani dok hata itu hata firman Tuhan daging itu berbeda dengan apa yang kita rasakan. Alai roh dan hidup itu adalah imanah kengani melihat kebenaran seperti nataruklah kengani ido sada nanilion ni Tuhan Yesus Kristus tuhita akka na porsia atau ima nang nabagas dia maka donga saha porsia asa ikon ido tado nakalingani ima sada nabalga unang mabiar kita di bagasang mulut tahun alai sada keberuntungan nabal gado di pesta hananai ni Tuhan Yesus. Hari kenaikan Yesus Kristus menjadi momentum yang kreatif bagi kita untuk arif dalam segala kehidupan kita. Asa dohonot tado ima tung masai diajak do kita di bagasan toruk niroha majalo harajon di bata. Jangan keraskan hatimu, jangan keraskan pikiranmu. Nakaning dok unang ma, nakaning dok kon akka hatana kosardui. Unang ma tergasip alai di kodohonot tado dengan firman itu dia mai bui kita manada sakap ni di bata. Atong di pesta nabalga sadarion. Di pesta hari kenaikan Tuhan Yesus Kristus. Dia ajak mahita, dia telah naik ke sorga, dia membuat tempat bagi kita di paradison, dialah mentari hidup dan teman kita dan hidup kita, dia telah naik ke sorga untuk memberikan tempat bagi kita. Oleh karena itu imanilah, berpeganglah, dan tema minggu kita mengajak mengingani Yesus yang naik ke sorga. Imanilah Yesus karena hanya Yesuslah satu-satunya yang sudah memberikan kepada kita pengharapan dan kehidupan yang kekal untuk selama-lamanya. Ingatlah Yohanes 8 ayat 31. Karena di sana dikatakan bahwa Yesus telah sungguh-sungguh berikan kepada kita dia makadonga saha porsiam didok mai di Yohanes 8 ayat 30 sade
ucaha homma di kita dungita demu nama nasitongi jala padoni nasitongi ma ham sai totong mahita tatiup jala tatadama nasiat debata atong tahapor sai mahatan debata na mga liw dita ima hamonangan ng manaik tubana gitjang amin. Paso-paso matukan hatam na badi nagabisong ujah di kami asa magkaporsaya Tuhan naong di para di huli kami inganan amin.